Croeso, Rhys yma, a tro hyn ni'n mynd i fod yn gwneud rhywbeth ar thema y teulu. Felly, mae croeso i chi addasu hwn i fel byddwch chi yn amlwg yn gweld eich teulu chi, a faint o bobl sydd gyda chi ac yn y blaen. 4 sy'n yn teulu ni. Felly, dwi'n mynd i fynd am 4 person gyda rhyw fath o border bach sydd yn gweud ein teulu o gwmpas yr ochr. Yn amlwg, chi addasu fy to i ddweud teulu y Jonesiaid neu y Tomosiaid neu beth bynnag chi eisiau. So, dechrau bant. Mae'n dechrau bant yn debyg iawn i un dwdl arall dwi wedi gwneud y ffrindiau. 2 berson. Ni'n mynd i gael llaw yn mynd ar ochr yna. A llaw yn mynd ar ochr yna. Wedyn, mae llaw dde y person yma yn dod rownd fy hyn a yn mynd i fod ar ysgwydd un person. A bydd yr un peth yn digwydd ar ochr so bydd ni rhyw fath o siap yn digwydd o gwmpas hwnna. Ond cyn neud hwnna, mae'n haws tynnu llun 1, 2 blentyn fyna. Wedyn ni'n gwybod yn union ble eisiau ni fod yn rhoi llaw arall. Felly, mae dyn ni'n 4 person ni o ran y plant. Dod o gwmpas. Dod o gwmpas. A wedyn gallu ei fynd yn syth lan. A wedyn, mae lan i chi, os chi eisiau rhoi mwy o fanylion lawr, mae croeso i chi, gallwch chi rhoi manylder siwmper, Cris neu be bynnag. Gallwch chi rhoi gwallt mewn ac yn y blaen, chi'n gwybod erbyn hyn, y lleia o fanylder o ran pobl sydd â fi y gorau. Wedyn, ni'n mynd i gael y person yma. So, braich y person yma yw hwnna. Dyna pan bod hwnna'n dod rownd. So, mae'r fraich yna mynd o gwmpas y cefn. A wedyn, bydd braich y person yma mynd rownd, ac os mae lawer draw fan hyn. Felly, mae eisiau dod lan a rownd fel yna. Felly, mae'r fraich yna mynd tu ôl a'n dod mas wedyn fyna. So dyna mwy na lai, jyst eisiau mynd lan ar fraich hyn fi. A falle mynd lan ar fraich hynna. Dyna mwy na lai ni nawr o ran y 4. So wedyn ni mam, dad, 2 blentyn, neu beth bynnag byddech chi'n hoffi iddyn nhw fod. Mae hwn yn ei cerdyn hyfryd. Gallai fe hyd yn oed fod yn gerdyn silatadau, sa'n gwybod pam lai. Neu cerdyn, gallwch chi fod yn danfon at mewn gyd ci, 9 taid ac yn y blaen. Reit den. A hefyd bys yn neis fel wedys i gynnau, gallwch chi bersonoli fe gyda enw eich teulu chi. So gallwch chi rhoi enw pawb sy'n eich teulu chi o gwmpas yn lle defnyddio ein teulu. Ond ar gyfer y dwdl yma, dwi jyst yn mynd defnyddio y thema ein teulu a'r geiriau ein teulu yn amlwg fel bod chi'n gallu defnyddio fe fel eich chi'n moyn. Mae'n un da os chi yn astudio y thema teulu yn yr ysgol a bod chi'n chwilio am rhywbeth i fynd ar clawr llyfr. Mae'r un yma'n gweithio'n dda fel darn o gelf ar gyfer hwnna ein teulu. Reit den, syprau mesur dy fi, felly gallwn ni wneud bocs bach taclus yn mynd o gwmpas y lle. Yn anffodus does dim dy fi ar y funud, felly mae ni yn mynd i fod yn mynd o gwmpas. A sylwch, mae gyda fi ddigon o le o gwmpas. Dwi ddim wedi mynd yn rili gul lan yn erbyn y bobl. Dy fi lle ar y 2 ochr yma. Digon o le ar y top ar gyfer ein a digon o le ar dros y gwaelod ar gyfer teulu. Felly peidiwch mynd yn rhy gul a'n rhy dyn o lawr neu lan fan hyn. Mae eisiau'r lle arnoch chi. So peth cyntaf sy'n eisiau gwneud yw ni'n mynd i dorri fe mwy na lai yn ei hanner. Sim ots yna, dwi'n berffaith. Ni'n mynd i fynd lan wedyn. A wedyn ni'n mynd i fynd lan fyna. Felly dyna ein, E-I-N. Wedyn ar gyfer y teulu ar y gwaelod, mae eisiau 4 bocs yw rili, ond mae 5 llythyren dyn ni. So mae T yn mynd i fod yn cymryd y lle yna i gyd. So yn dod lan at y plentyn. Mae eisiau ni ffitio yr E a'r
i gwpan gan adael, pidwch mynd ar hwn rhy bell draw fan hyn, neu bydd ddim ydych chi coes ôl tacles. Ni'n gallu ffitio coes yr ôl mewn fyna yn barod, sy'n golygu bod dyn ni i gwpan mawr neis ar y diwedd. Okay? So mae dyn ni E-I-N, T-E-I-O-E. So dyna pam wedi sy'n mae 4 bocs yr glir, so mae'r bocs ôl yma yn un mawr, sy'n jyst wedi rannu gyda'r O. Os ych chi digwydd fod yn mynd yn rhy bell draw gyda'r linell yna, diwedd y byd, gallwch chi ddod yr O na lawr fan hyn. Byddai jyst yn meddwl bod chi gwpan chi bach yn llai a bach yn uwch i fyny. Okay? So, ein, felly ni'n mynd i fynd E. Felly ni'n gwneud llinell dwbl mas ohono fe. A liwio fe mewn, fel ni ar wneud yr un peth fan hyn. Okay. Just liwio hwn mewn glai. Beth sy'n neis am yn hefyd yw gallwch chi ddewis pa bynnag liwiau byddwch chi'n moyn. Os oes lot yn eich teulu chi, yr un peth i chi'n neud, okay? Yr un math o batrwm, gallwch chi ffitio person bach extra yn y canol, gallwch chi ffitio agor y mas ychydig a ffitio mwy o blant mewn. Os chi eisiau rhoi 9 taid neu bynnag mewn, goeswch chi jyst ychwanegu mwy o bobl ar draws y cefn. Yr un peth i chi'n mynd i wneud, chi'n mynd i dorri fe ar draws y canol, fel byddwch chi lle ar y top i ein a lle ar y gwaelod i teulu. Okay. So E, fi'n mynd i fynd am I fel prif lythyren yn y canol fyna, achos dwi'n credu bod e'n mynd i weithio yn well na I dot bach. A wedyn ni'n mynd am yn dod lawr, neu'n dod lan yn hytrach o'r gwaelod. Just tocysio hwnna, na fe. A wedyn liwio hwnna mewn. Felly dyna ein, a wedyn teulu. Yr un ffordd ar I fel eithon ni, ond tro hyn ni'n mynd i fynd nôl lawr am y cornel I gwaelod. Lliwio'r triongl yna mewn. A chi'n gallu gweld mewn bend I ar fi'n dod I ben. Fi'n credu bod digon dy fi jyst I orffen y llun yma. So T, E nesa. Bach o trwches. I gwpan. Bwl am barod, wedyn nhw'n rhi gwpan arall wedyn ni'n gallu dod lawr hwnna. Sym rhaid iddo fe gyfateb dy hwnna o gwbl. Just look a cyd-digwyddiad yw bod nhw gyda'i gilydd gyda fi. A mae wastad werth, chi'n gweld fi weithio mynd nôl dros linellau, mae wastad werth trio cael y linellau na mor syth a mor rwydd ych chi'n gallu. Ffordd gorau neu, jyst cymryd amser, cerwch a byddwch yn hyderus, jyst yn mynd un llinell bach taclus trwy ddo. Dwi ddim wedi trial ffitio gwaelod i'r ein. Dyw'r ein a ddim yn bwrpasol yn dod mas o'r person y dim byd fel yna. Dyw hwnna ddim yn mynd I fod yn unrhyw ddarn o'r wisg. Mae y llun yn gorffen fyna. Sych chi moyn, mi allwch chi liwio y canol na mewn yn ddi, os chi'n meddwl bod yn mynd I sefyll mas mwy. Sa di penderfynu eto, dwi'n mynd I edrych yn well gyda fe neu beidio, neu beth gallwch chi fod wneud yw'r llinell mewn o draws, a lliwio'r hanner top, yr un lliwer I yna, a'r y gwylod, yr un lliwer I gwpan fel lan I chi. Okay? Ond dyna ni, mwyn y lai ein teulu, un digon rwydd. Unwaith chi'n cael y llun ar y dechrau'n iawn, mae'r llythrennau hwn yn ddigon syml. Felly, disgwyl mlaen I weld beth chi yn creu, na I liwio hwn nawr fel bod chi jyst yn gallu gweld y math o beth gallw edrych fel. Okay, so pob lwc I chi. A dyna ni te, ein teulu wedi liwio mewn. Just wedi mynd am lliwiau digon lliwgar, sdim yn y reswm penodol pam dwi wedi dewis pa bynnag liwiau fi wedi. Disgwyl mlaen I weld beth chi'n creu, yn enwedig rai os chi'n dewis personoli nhw. Bydde fe'n gret gweld rai gyda
enwau'r teulu, cyfun o'r teulu, y ci, y gath. Meddyliwch beth arall gallech chi fod yn ychwanegu mewn, agos fel fi'n dweud, unwaith chi wedi cael y syniad a'r llun yn y canol yn gywir, mae'r geiriau o gwmpas yr ochr yn ddigon rwydd. Felly pob lwc, cofiwch rannu beth chi'n creu a disgwyl mlaen i weld nhw.